Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni keşfe hoş geldiniz. Define Vadisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel keşif ve maceranın tek adresi diyebiliriz. Bugün yine gelmiş olduğumuz bölge arkadaşlar mevki olarak tarihi çok zengin, eski, önemli bir tarihe sahip bir bölge. Bölgemiz Küçük Vadi. Bölgemizin ismini biliyor musun? Aynen baba, biliyorum. Biliyorsun. Tekrar hoş geldin bu arada sana. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi baba, sen Güzel bir nasılsın? açılış yap, devam edelim. Merhaba arkadaşlar, yeni maceraya hoş geldiniz. İyi seyirler. Hoş bulduk. Macera keşif tek adresi diyebiliriz değil mi? Aynen. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar gelmiş olduğumuz bölge eski bir tarihi yapıya ev sahipliği yapan gizemli bir bölge. Güzel bir bölge. Roma dönemine ait bir bölge. Mevki olarak da Roma döneminin en çok yaşamış olduğu bir bölge. Yapmış olduğumuz keşifler sonucunda harika bir noktaya geldik. Gelmiş olduğumuz noktada görmüş olduğunuz gibi güzel bir nokta diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar birçok yerde güzel çalışmalar yapılmış. Anladığım kadarıyla da farklı bir madensi bir yapısı var buranın. Çünkü birçok kasa açılmış gibi bir hali var. Görüyorsunuz. Sanki kireç taşı gibi. Ya da kireç taşı da diyebiliriz. Şöyle. Madenin yapısı inanılmaz farklı, yumuşak. Hem kireç taşı hem de Horasan'ın harman olduğu bir nokta arkadaşlar. Burada geldik, alan taramamızla bir sinyal alalım dedik. Harika bir noktada bir sinyal aldık. Horasan'la çalışılmış bir noktadan sinyal aldık. Şimdi orayı göstereceğim ama şimdi şurada bir oturak taşı var. Üzerinde oturmuş olduğum nokta bir oturak taşı. Aslında şöyle, evet, burası bir oturak taşı. Şöyle bir uzandığımız zaman da bir insanın rahatlıkla yatabileceği bir nokta. Şöyle de gösterebiliriz. Evet arkadaşlar. Rahatlıkla da yatabileceğimiz bir nokta değil mi? Yani burası eşkıyalara da ait gözetleme bölgesi de olmuş olabilir zamanla. Ama biz ne diyoruz? Keşfetmeden ve malzeme çıkmadan hangi döneme ait olduğunu tam olarak kestiremiyoruz. Sadece mevkinin Romalılar tarafından kullanıldığını ve önemli bir yere sahip olduğunu biliyoruz. Bunları size aksetmemiz sizin için en doğru olan bilgilerden bir tanesidir. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Cihazla buranın kontrollerini yapacağız ama cihazla kontrollerini yapmadan önce ne yapacağız? Şöyle üstümüzü başımızı bir temizleyelim. Toza dumana bulandık. Şöyle ver bakalım kamerayı babacığım. Bakın arkadaşlar. Bir tane oyma varmış. O oymayı kuş ne yapmış arkadaşlar? Fırsata çevirmiş. Kendine bir tane yuva yapmış. Bakın şurada. Şöyle kameramızda uzattığımız zaman oymanın olduğu nokta bir kuş tarafından, evet, bir kuş tarafından hop fırsata çevirmiş ve yuva haline dönüştürülmüş. Şimdi en belirgin işaretlerimizden bir tanesi oydu. Şöyle ikinci işaretimize gelirsek arkadaşlar, bakın burada göz şeklinde bir oymamız var. Doğru mu? Sen gösterebilir misin şu oymayı? Göz şeklinde bir oymamız var. Evet. Şimdi hemen yanına geliyoruz. Aa, şurada sıkıştırmış. Evet. Şurada böcek yuva yapmış. Burada yine bir oymamız var. Hemen başka bir oyma var burada. Orayı da kuş yine fırsata çevirmiş ve kendine yuva yapmış ve bir sanat eseri inşa etmiş diyebiliriz arkadaşlar. Bakın kuşun yapmış olduğu yuva. Al babacığım. Geç böyle karşımıza. Heh. Şimdi arkadaşlar bizim ilk sinyal aldığımız nokta şurası. Şu alan taramamızı da alalım. İlk sinyal aldığımız nokta burası. Biraz geriye çık babacığım. Şu ağacımıza da zarar vermeden şöyle tutalım. Bu noktadan sinyal aldık arkadaşlar. Şurası şey var mı? Taş var mı? Bir saniye. Burada sinyal aldığımız noktayı elle böyle bir kontrol ettik. Altları boş arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz? Bakın. Kayamızın altı boş. Büyük ihtimalle kireç taşı ve Horasan'ın harmanlanmasıyla yapılan bir kasa kapağı diyebiliriz şu noktaya. Çünkü burası sonradan çıkıntı haline getirilmiş.
Zaten şöyle bakın. Eğer bir malzeme varsa taşta kararma oluyor veya oksitlenme oluyor. Bu taşta kararma olmuş. Şöyle göstereyim. Zaten katman katman koyulmuş ve horasanla sıvanmış gibi bir hali var. Bakın. Baksana direkt elinle bile Evet, dökülüyor. şöyle biraz kalk babacığım. Geriye doğru. Kadrajı biraz genişlet. Dediğim gibi kadraja ne yapacağız? Özen gösteririz. Biraz beni ve bütün şeyi alacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu noktada güzel bir sinyal kaptık ama işaretlerimizi size tek tek göstereceğim. Şimdi oturmuş olduğum yerde bir tane oturak taşı vardı. Şurada uzanmış olduğum nokta. Görüyorsunuz oturak taşı harika bir şekle sahip. Dümdüz. Burada bir tane çıkıntı var. Çıkıntıda büyük ihtimalle yön verilmiş bir çıkıntı. Bunda Baksana buradan ağız gibi duruyor yandan. evet, burası ağız gibi duruyor, söylediğin gibi. Doğru söylüyorsun. Şimdi bu çıkıntı yön veriyor ama bu yön bu tarafa doğru gösteriyor. Ama bizim sinyal aldığımız nokta burası. Bu yanıltıcı bir define. Evet, burası yanıltıcı bir define işareti olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bu işaret büyük ihtimalle yanıltma amaçlı yapılmış bir işaret. Çünkü çıkıntı ve yön başka yönü gösteriyor ama almış olduğumuz sinyal küçük vadinin arkasında farklı bir nokta. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle ki ufak çaplı şu tarafa da bir göz atalım. Bakın burada da şöyle göstereyim size. Burada da yine horasan harcı ve kireç taşıyla harmanlanmış noktalar belirgin. Bakın yuvarlak yuvarlak, öbek öbek şeklinde yapılmış ve bırakılmış. Bakın burada da bir çıkıntımız var. Bu da büyük ihtimalle bir yön işareti. Bu da yanıltıcı yön işareti olma ihtimali yüksek. Bakın şurada zamanla kaybolmuş tabi. Taşın diyor, taş diyor uç verecek diyor arkadaşlar. Mesela eski define işleriyle uğraşan arkadaşlar taş diyor uç veriyor diyor. Uç diyor ileriye doğru bakar diyor. İleriye doğru baktığı zaman diyor o ucun vermiş olduğu yönden diyor bir 10 metre 15 metre aşağıda diyor başka bir işaret olma ihtimali var diyor. O yüzden bunlar yanıltıcı işaretler olma ihtimali yüksek. Geç bu tarafa kuzum. Kadraja her şekilde al. Anlaştık mı? Yön işaretimiz burada da var arkadaşlar. Söylediğim gibi. Bak burada da şurada yukarıda oyma var. Evet. Cep gibi Hemen ama çok büyük. şurada da oymamız var. Gördün mü? Evet. Küçük vadenin de maşallah gözünden Bak şurada da var. hiçbir şey kaçmıyor. Aynen. Şurada da cep şeklinde yine bir oymamız mevcut. Onu da size gösterelim. Evet. Şöyle. Al bakalım babacığım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada alan taramamızı aktif edeceğiz. Bakalım ilk sinyal aldığımız noktaya sinyal alacak mıyız? Hep beraber yine görelim. Alan taramamızın şöyle bir anten kontrolünü yapalım. Antenimizde herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Anten kontrolümüzü yaptık. Antenimizi kapattık arkadaşlar. Şimdi alan taramamızda şöyle bir durum var. Bunu size bahsetmiştim. Tekrar bahsediyorum arkadaşlar. Oksit ve değerli hemen hemen aynı arkadaşlar. Şimdi biz oksite bakacağız. Oksite başlayacağız. Şöyle oksite alıyorum. Oksit kısmını aldım. Oksit kısmına bakacağım. Eğer oksit kısmında da aynı noktada sinyal verirse değerli malzemenin %80-90 olma ihtimali yüksek diyebileceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bunlara dikkat edelim. Öncelikle oksit kısmına bakacağız. Daha sonra da değerli kısmını alacağım. Değerli kısmında da bir kere bakacağım. Daha sonra boşluk kısmına bakacağım. Ondan sonra diğer cihazımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi oksit kısmını aldık. Oksit kısmına bir bakalım ne diyecek. Evet. Şu an cihazımızı oksit kısmına aldık. Şu an oksitli olan kısma doğru ne yapacak? Kendine yön belirleyecek. Doğru mu? Aynen. Evet. İlk sinyal aldığımız noktaya doğru kendini verdi. Bak şu an oksit modunda. Evet, geliyoruz.
Bakın arkadaşlar, oksit modunda hemen geldi ve yön aldı. İlk yakalamış olduğu noktada da tepkisini gösterdi. Sinyalini aldı. Şimdi oksit kısmında burada sinyal verdi. Şimdi ne yapıyoruz? Değerliyi alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şu an değerlide. Değerlide ne yapacağız? Tekrar geriye doğru çekileceğiz. Tekrar değerlide aktif ettik. Bakalım aynı noktaya dönecek mi? Evet. Hemen hemen aynı noktaya sabitlenecek gibi bir durum var. Evet, değerlide de aynı noktaya sabitlendi. Yavaş yavaş geliyorum. Evet. Sinyal aldığımız noktada yine değerlide de sinyalimizi aldı. Evet. Şimdi ne yapacağız? Boşluk. Boşluk kısmında da geriye doğru çekilmeye gerek yok. Tam üstünde boşluk modunda açıyoruz. Bakın arkadaşlar, boşluk kısmında da tepki veriyor. Dönüyor. Evet. Model 16 cihazımız boşlukta da tepkisini verdi. Oksit değerli ve boşlukta aynı noktada sinyal verdi. Yani doğru yoldayız, doğru noktadayız arkadaşlar. Şimdi zaten şeye de bakarsanız baksana, oturak taşı da buradan böyle devam ediyor. Burayı gösteriyormuş gibi. Küçük Vadi'nin söylediği gibi oturak taşı şöyle uç nokta, yön olarak bittiği noktada zaten bu horasanla işlenmiş nokta arkadaşlar. Şöyle biraz şöyle geriden alırsam horasanla işlenmiş noktayı. Aynen. Horasanla işlenmiş nokta arkadaşlar. Burası. Ne yapacağız? Cihazlarımız ilk olarak alan taramamızın almış olduğu sinyale dedektörümüzde de bir kontrollerimizi sağlayacağız. Şu cihazımızı şuraya bir koyalım. Şimdi dedektör ve yeraltı görüntülerimiz. Şöyle koyduk. Şimdi önce bir toprak analizi yapalım, doğru mu? Aynen. Şöyle bir toprak analizi yapıyoruz. Zemin ayarı yapacağız arkadaşlar. Bakalım zemin ayarımız ne diyecek? Tam düz tutman gerekmiyor mu? Düz tutuyoruz şu an ama düz değil mi? Hayır, yere doğru düz tutman gerekmiyor mu? Bir şey yapalım. Resetleyelim bakalım. Şu an resetledik cihazımızı. Evet. Onay tuşumuzu. Bir hassasiyet ayarına biraz şey yapsa, oynasana, belki ondan kaynaklıdır. Olabilir. Bak. %64.6. Evet. Ayrımı aldık. Sinyalimizi verdi. Sinyali kaptık. %63, %63 şeklinde bir sinyal aldık. Ben şöyle yapalım. %73'e kadar çıkıyor. Aynen öyle. Bakalım babacığım. Şimdi yeraltı görüntülememizi şöyle açtık. Şöyle programa bir girelim.
Karga mı? Hı. Canlı tarama dedik. Pinpointer bundan aldık. Al bakalım. Kalibrasyon yap bakalım. Yaptın mı? Yaptım. Kaç veriyor? Tam 60 veriyor. 91 veriyor. %91. Oraya boşluk veriyor. Zaten boşluk vardı. Evet. 89, 70, 75. Boşluk 13. 64, 75, 78. Bir de şu modda bakalım. Kalibrasyon yap. Var mı bir şey? Yeşil, yeşil, yeşil. 19, 7. 13. 46, 60, 50, 40. Kaç aldı? Şu an 60, 72. Tam orada üstünde tut. Bakalım maksimum kaç alacak? Kaç alıyor? 63. Kırmızıya mı döndü? Hı hı. 70 de oluyor az önce. Açına göre değişiyor şu Şu an an. nasıl? 80, 80. 73. Anladım. Kırmızıya dönüyor. Ver bakayım. Aynen. 3B tarama diyelim. Al. Bir saniye bunu 6'ya 6 yapalım. Tamam, daha geniş çaplı tutalım bakayım. Anladın mı? Bir dakika. 3B tarama. 6'ya 6 taramayı başlat. Şimdi daha çaplı, daha geniş çaplı yapıyoruz. Tamam mı? Hı hı. 1 2 3 4 5 6 Şu an çoğunluk boşluk tarafta. 2 3 4 5 6 1 Kırmızıya doğru gidiyor. 2 3 4 5 6 Boşluk çoğunluk. 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 son mu? Son 5. 1 Son 6. 2 3 4 5 6 bakayım. Nasıl bir şey çıktı? Harika bir şey çıkmış lan. Üstte de en Harika. çoğunluğu gösteriyor. Ona bakıyordum ben. Bak Hadi bakalım. harika bir şey çıktı yani bak. Şurada bir odacık. Baksana bak son zamanlarda hayır kırmızı alan bir noktada. Evet, şurada sanki oda şeklinde Aynen. bir yapı var, görüyor musun? Bak, kırmızının etrafındaki yeşilliği görüyor Aynen. musun? Sanki onu kaplıyormuş gibi. Kara şeklinde ve içinde. Bak, altında da boşluk var. Şurada. Şöyle bir şeklimizi Acaba bozalım. o da olabilir mi? Evet. Oda olma ihtimali yüksek. Görüyor musun? Aynen. Burada güzel bir malzeme olma ihtimali yüksek. Şöyle bir değerlerine bakalım. Şeyi. Bir saniye. Şu değerlerimize bir bakalım. Bak, diyor ki 100, O 114. 114. 1.80 80. derinlikte herhangi bir noktada olma ihtimali yüksek. Ne yapıyoruz? Buranın çalışmalarını başlatacağız. Şimdi bölgemizde harika işaretler var dedik arkadaşlar. Sinyallerimizi cihazlarımızla aldık. Aynen. Sadece ne yapacağız? Diğer el aletlerimizle burada güzel bir çalışma başlatacağız. Ama daha önce şuradaki öbek öbek olan kısımları da, şu noktaları da şöyle net olacak bir şekilde sizlere bir daha göstermek istiyorum. Çok fazla yaklaşma kuzum. Bak, şuradaki kasak şeklindeki yapıyı görüyor musun? Bak, orada gizlenmiş bir ne var? O böyle alan küçük bir boşluk gibi bir şey var orada. Boşluk gibi değil mi? Aynen. Sanki içine bir şey koymuşlar gibi. Evet. Hemen gel bu kenarından ağrı gel. Şuradan. Şuraları da göster. Evet. Hepsi öbek öbek.
Aynen, burada da böyle bir çizgi var. Yapıştırma burası. Var değil mi? Aynen, bak. Yok, şöyle getir. Getir, devam ettirelim bak. Buraları göstermemiz lazım. Şöyle gidiyor. Ha, hepsi birbirinin üstüne yapıştırıp sanki aralarına orsun harcı dökülmüş. Sana şunları anlattırmaya çalışıyorum bak. Şuradaki yapıları görüyor musun? Horasan'la sıvandığı belli olsun. Katman katman, anladın mı? Burada bir insan elinin değdiği belirgin yani. Şuradaki katmanlar bak, görüyor musun? Bak. Bak. Aynen. Bu Horasan ve kireç taşının harmanlanmasıyla yapılan bir kasa. Evet. Bizim sinyal almış olduğumuz noktada orası. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sen bana oradan cihazlarımızın, şeylerimizin, takım taklavatlarımızın, eldivenlerimizin tamamını getir. Arkadaşlar, karşıda büyük ihtimalle bir koyun sürüsü var ve çoban köpekleri havlıyor şu mevkide, ileride. Bu bölge güzel bir bölge ama biraz sarp kayalıklarla kaplı bir bölge arkadaşlar. O yüzden burada çobanlar kışla kurmuşlar. Kışlalarda hayvanlarına bakıyorlar. Getir babacığım. Koy buraya. Oradan alıp çalışırız. Levyemiz. Evet. Çekiç, murç. Eldivenlerimizi getirdim. Tamam. Pointerimizi de getirdim. Tamam. Çok güzel. Sen şimdi cihazımızı alıyorsun. Kameramızı. Tamam mı? Kendini güzel bir şekilde gel bakın. Bak şu nokta harika mesela. Şöyle duruyorsun. Anladın mı? Tamam. Şöyle bu noktadan çekiyorsun. Ben de burada güzel bir çalışma yapalım. Evet. Önce bir pointerimizle bakalım değil mi buraya? Hı hı. Şimdi bak, buralar komple boş. Aynen. Sese bak. Bak şu çekicin Bak, dolu olan yerler nasıl? Boş olan yerleri görüyor musun? çekicin tahta yeriyle vursan daha belirgin olur. Evet. Boğuk boğuk bir ses Bunlar da çıkar. belirgin oluyor. Şöyle çekicimizi bir alalım. Katman katman değil mi burası? Ya açınca bir üstten bir katman direkt gidecek. Evet, şöyle Kayacak gidecek. yavaş yavaş açalım. Bak, Horasan çalışıldı belli. Aynen. Güzel mi? Ya bir kırmaya bakayım. Belki harcın içine bir şey koymuşlardır. Evet. Bayağı da sağlam. Bayağı ses çıkıyor değil mi? Vadi işte burası. Yankı yapıyormuş gibi. Aynen. Mesela aşağıya doğru vadi diyor. Değil mi? Bak orayı kırmasaydın, orası böyle damar gibiydi. Fark ettin mi? Bak şuradaki taş oynadı yerim. Aynen gördüm. Çekişle vurduğunda. Baksana birbirlerine geçmiş gibi. Sen böyle bir açtığın anda hepsi bir anda bıraktı. Evet. Evimiz nerede?
Bak şuradan açmayı denesene, bak şuradan bir katman çıkarırsın. Çıkaracağım Levyeyle. abi. Bir dakika. Şu tehlikeli taşları bir alalım. Tehlikeli taşlarımız var. Bak bazıları sağlam, bazıları eline çeker. Bir saniye. Aşağıda kavga var. Nasıl yani? Ama hassasiyeti ayarını biraz düşürsene. Ötmesin her şey. Aşağıdan sesler geldi değil mi? Aynen, konuşma sesleri vardı. Levye nerede? Çobandır. Çekici koyun onun altına, çekiçle kaldırırsın bence. Değil mi? Öbek öbek çıkıyor valla. Aynen, katman katman. Bak şuraya yaklaştırma. Orasan göğen. Şurada alıyor. Burada iyice yumuşuyor, görüyor musun? Bulduk. Oh. Bak bak bak. Aa, çok güzel. Oo. Mükemmel. Of of of. Burada karıncalar var.
Hem de bir sürü. Hiç açmayalım. Sokma elini, sok. Şu yazımızı bir tutalım. Yok. Evet. Malzemelerimizi bulduk. Aynen. Gel bakalım. Üstümüz başımız bitti. Evet. Ne demiştik? Roma dönemine ait bir bölge demiştik. Bak. Görüyor musun? Aynen. Şöyle. Evet. 1, 2, 3, 4 adet Roma dönemine ait para ve bir adet de yüzük. Yüzük taşlarla çevrili. Harika bir yapısı var. Doğru mu? Aynen. Evet arkadaşlar. Gelmiş olduğumuz bölgede harika bir keşfe yine imza attık. Güzel 4 adet Roma dönemine ait tarihi sikkelerden bulduk. Ve bir adet de harika bir kadın yüzüğü bulduk. Şöyle kadın yüzüğümüzde harika güzellikte, harika şekilde arkadaşlar. Bunlardan o dönemde kullanım çok fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü başka bir bölgede yine buna benzer bir tane daha yüzük buldum arkadaşlar. Müzeye verdik. Ama fazla bir değer biçmediler o yüzükten. Artık vermiş olduğumuz müze müdürlüğüyle mi alakalı bilmiyorum ama harika bir yapıya sahip olduğu halde değerini fazla biçmediler ama paralar çok kıymetli arkadaşlar. Onları söyleyeyim. 4 adet Roma dönemine ait para bulduk. Sizleri seviyoruz. Bizleri takipte kalın. Bir sonraki macerada ne diyoruz? Küçük Vadi. Görüşmek dileğiyle diyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Böyle bir like alırız değil mi arkadaşlar? Aynen.